Reabilitaţiya merkezindä Ukrainadan kaçan insannar yaşêêrlar. Bu merkezdä pek kaliteli koşullar var bu insannar için, haberledi reabilitaţiya merkezin direktoru Svetlana Georgieva. Burada insannara lääzımnı herbir iş var: gigiena paketleri, ruba hem imeklär, psihologiya yardımı var. Şükür ederiz UNDP kurumunu, ani onnar bizä pek çok yardım vererlär. В период военных действий. UNDP regional kurumu pek çok para verdi bu proektä, nışannadılar onun temsilcileri. Центр, который помогает Biz pay etmeeriz zorlanmış insannarı hem insannarı, angıları türlü kötü halda psihologiya uurunda bulunêrlar. Biz yardım ederiz hepsi insannara. Burada bulunêrlar karılar uşaklarlan barabar. Biz onnarı savaşêrız tutturmaa. Противоречит назначению данной услуги, потому что и те, и другие находятся в очень сложном положении. İnsannar, angıları bulunêrlar bu reabilitaţiya merkezindä, nışannêêrlar, ani koşullar pek ii. Очень хорошие условия. Мы даже не ожидали, что такие условия. Burada pek islää var, benim erim, benim içerim. Evroremont yapıldı. Bizi doyurêrlar, hepsi, ne bizä lääzım, var. Накормлены и отдохнувшие, и вообще мы чувствуем себя здесь вполне спокойно. Морально поддерживает психолог Светлана Андреевна. Biz pek bu reabilitaţiya merkezini beendik. Bizä psihologiya yardımını da verirlär. Что нас дали нам такую возможность быть. Вот, вы же видите, здесь очень хорошие условия. Ну, очень страшно там. Plana koyuldu taa 20 bölä reabilitaţiya merkezi avtonomiyada açmaa. Tatyana Stavilova, İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.